Truḥ ar Bgayet, ar Leqṣer, ak-yini taẓrut, ini-as taẓrut, ak-d-yini d aman. Ha mi d-wwin taqerɛet-nni, ṣaḥḥit, yalla, wihin ɛeddi-t-id. Ça va ? Rwiḥ. Rwiḥ. Sara. Allah taẓrut. Donc, il avait un problème. Kul problème, waman ulac. Amek kecmen lɣaci aman, kecmen aman uxxam neɣ? Kecmen, kecmen, ma kecmen parmi le premier. Wigi, d'abord, oui, oui. Wigi. Ah oui. Huma château d'eau, d taddart i t-ixedmen. Donc, wagi d problème. Wagi d problème. Bon, c'est spécial, parce que ttruḥun-d lɛibad iberraniyen ur sɛin ara aman, ttruḥun-d ttruḥun-d aman. Mačči akken yeɛni ma yeɛya yiwen uxxam ad yeffeɣ. Ma ad tqeḍɛeḍ aman. Ma ad tekkseḍ aman i medden, ma lḥiwan itess dagi. Bien sûr. Donc, du coup, leḥwari tiqdimin akk. Mazal imezdaɣ dagi neɣ xaṭi? Llan wid izedɣen. I leḥwari-agi tiqdimin mezduɣent neɣ xaṭi? Acu d-nniḍ ɣef taddart-agi? Tennam-d belli izgaren-ik, kra n wayen i daɣ, Kra taddart ara d-ivikwin, ma serɣen-tt lɛesker. Ttɛeddan deg syagi les réfugiés-nsen. Zekriya. Zekriya henna wwin-ten ar Temda. Temzizu, i s-qqaren taddart Temzizu. I Temda, ɛeddan di syagi. Ɛeddan di syagi Timri, asmi serɣen Timri. Ɣir Qrub. Ruḥen s lmal-nsen, s kullec-nsen. Tiɣẓert-agi, taddart-agi n Ḥwayeǧ, d iḍeblan-nneɣ. S taddart tseggem leɛnaya, tejmaɛem-ten. Ak qqaren ccɣel tessaẓ lmeqil, ttruḥun-d ar dagi, taddart-agi n Ḥriz, mačči d aserɣ i tt-serɣen. Vikwin-tt-id akkenni, s lemlaḥ akken, wwin-ten-id ar dagi ɣur-neɣ taddart. Win yesɛan sin ixxamen ad d-yefk yiwen. Llant les familles zedɣent deg yiwen uxxam armi iferreǧ Rebbi, yeɣli-d uxxam. Nezdeɣ-iten. Teɣli, yeɣli. Ah, teɣla. Ah, wa teɣli. Dommage. Voilà. Donc, amkan-agi, amkan-agi tura, ɛla kulli ḥal, finalement, d taxelwit. Il y avait quelqu'un, zik, yettas-d ar dagi, yettɛebbid Rebbi sans intercesseur. Il n'a pas besoin de rien du tout. Yettas-d ar Sidi Rebbi. Ha? Iḥwaǧ ara ccix. Inek, c'est-à-dire, yettas-d ar dagi. Donc, j'aimerais bien connaître l'histoire n lɛebd-agi. Wa Si Lḥanafi. Ufiɣ-d aqcic-inek, isem-is akken, Fataḥ. Ufiɣ-d Fataḥ. Après, jehleɣ d tagariṭ. Umbeɛd, inek xaṭi. Tagi mačči d tagariṭ. Inek mačči kan i d-iḥka baba. Tagariṭ, awal-ik d ameqqran. Salam ɛlikum, Ḥasan. Tagariṭ din i tella, ha-tt-a. Din, sufella-ihin i tella. Ttɛassa. Kksemt tinna. Ah, tinna nekkes-itt. I tagi, bɣiɣ ad d-nsiḍ ɣef tagi. Tagi-nni neqqar-as tixelwit. Tixelwit-agi d ccix. Iɣar dagi Leqran, yettɛebad Rebbi, la famille Ɛeẓẓug. Lɛeẓẓug-agi deg-sen ccix aṭas. Ama ixdem-itt tixelwit, yetteffeɣ-d i lwacul, yettɣima din weḥd-s, iɛebbed, iɛebbed din, iɣar Leqran, iɣar Leqran, yettsebbiḥ, ixeddem, akka, iɛebbed Rebbi. Acu iseggasen? Zemreɣ ad d-iniɣ. Tecfiḍ fell-as, ɣef cini? Ur cfiɣ ara. Ḥkun fell-as. Ḥkun-d akka. Après, deg wasmi i iruḥ. Akka i yettwali ur meqqreɣ ara mliḥ. Kecmeɣ 73 sna. Allah ibarek, 73 sna. Mais après, di 73 sna-agi d-tɛaceḍ, acu txeddmen après? Tezga teɣleq. Tezga teɣleq, iɛeddan niqal tbanduni. Lweqt-agi. Wani imawlan-is xedmen-tt. Lɛeẓẓug-agi, atan d tagi d lḥara-nsen. Voilà, la lḥara, atan ukessar-agi teɣli. Amek i s-qqaren i win akken yettɛebbiden Rebbi dagi? Wacu ɣef yisem-is? Ur cfiɣ ara ɣef yisem-is. Yesɛa dderya? Normalement yesɛa. Mi ad d-ḥkun ɣef yisem-is akkagi, ad d-inin isem-is u... C'est-à-dire amkan-agi tufam-t-id tqudrem-t. Ah, nufa-t-id. Belli yella yiwen dinna. Yella yiwen dinna. Isem-is ur d-yeǧǧi ara. Ur d-yeǧǧi ara isem-is, ur d-ufiɣ ara isem-is, ur d-nnin ara. Ur ssineɣ ara isem-is. Ɛelmeɣ kan At Besɛa-agi, qqaren-as At Besɛa, Aɛeẓẓug. Xaṭer isem n twacult. Akked isem, nom de famille, kan i qqaren s tṛumit, mačči kif kif. Mačči kif kif. Llan iderma, llan mačči. Ih, ak-d-nini akka isem n twacult, Aɛeẓẓug, exemple, Aɛeẓẓug, nutni qqaren-as At Besɛa. Llan At Ḥend Useɛdi, llan At Ḥend Useɛdi, llan At Ṭaher, llan nutni Yeḥyawi akk. Nekkni Zerruq. D Izerruqen akk, u llan At Lmufeq, llan At Zerruq. Tlata, nom de famille Zerruq. Ula yiwen yeffeɣ ɣef twacult, qqaren-as Lmufeq. Arraw-nsen qqaren-as At Lmufeq, At Lmufeq. Atan ar tura tesmin Lmufeq. Ad d-nesmekti anda kan la. Dagi aql-aɣ deg lǧameɛ ufella, deg txelwit-agi. I txelwit, txelwit n Lɛeẓẓug. Akk la région-agi. Wagi lǧameɛ ufella, wagi. Taddart n Ẓrut. Taddart n Ẓrut. Acu nettwali dinna zdat-i? Ar dinna d Zekri. Zekri, akessar. Akkin-a, bon, tella taddart Temri, 42e akken s-qqaren, ad truḥeḍ ɣer Udekkaṛ. La ville Udekkaṛ. Ah, dagi, wagi. Lǧiran. La route nationale 12. La route nationale 12, ah, dagi, d asif Lḥemmam. Lḥemmam, asif Lḥemmam, anda nekkni akk d asif Lḥemmam. Akk d asif Lḥemmam. Iɣil Qrun, taddart. Donc, la commune-agi, c'est la commune-agi? Adekkaṛ. La commune Adekkaṛ. La commune Adekkaṛ, la daïra. Adwar, asif Lḥemmam. La daïra Adekkaṛ, la daïra Adekkaṛ. D'accord. La daïra Adekkaṛ. Adwar-nneɣ, d adwar. Lɛerc-agi, mi s-qqaren lɛerc? Lɛerc asif Lḥemmam. Lɛerc asif Lḥemmam. Asif Lḥemmam. Kunwi tettwassnem s lḥemmam-agi n wadda. Voilà, nettwassen s lḥemmam. Acu heddren ɣef lḥemmam-agi? Heddren aṭas i d-iheddren, ad ak-d-iniɣ d lberrani i ɣ-d-iheddren, i ɣ-d-yettakken ɣef lḥemmam-agi. D igad i d-yettruḥun ttḥemmimen, i ɣ-d-yettakken d acu i yesɛa. Ur ak-d-iniɣ ara akka. Imezwura mi t-xedmen, amek ayɣer? Imezwura, ffɣen-d waman yeḥman. Ffɣen-d waman yeḥman. Umbeɛd après, ccufen deg-s. Xedmen zik-nni, zik-nni ulac ixxamen-agi, bennun s yixxamen s uẓru-agi, nekkni neqqar adɣaɣ. Bnan-t zik, lqermud-agi ulac. Ur ẓriɣ lqermud n Leqbayel akken ẓriɣ lqermud. arma d Adeggar akkagi, yenna-k yella yiwen uxxam yesɛa aqermud Fransis. Yecfa-yas yenna-k d adlis. Wiyaḍ akk d adlis. Ɛwana, aẓar Ɛwana. Yeɛzeb dinna. Yenna-d ixxamen akk d adlis akk. Ttḥuccun-d adlis, win umeqqran awessaren akken. Yalla nɛeddi si Ḥafid, yalla wala. Kemmel awal-ik, Si Ḥanafi. Rebbi ccallah lxir. Yenna-d yiwen uxxam i yesɛan. Atan tura kan yenna-d uqcic-nni, yenna-asen ad d-tasem s ad Tigerziyan. Dagi. Tigerziyan. Yettbin mazal. Din tleḥḥun. Dagi ma Daɣen, amek i d-yettban dagi, amek i d-yettban dagi asmi-s, taddart. Taddart, Henged. Ah? Henged. Henged. Henged, nekk, a Si Lḥanafi. Qqaren-ak Jeddi Muḥend Waɛli, yemṭel deg Henged deg Teẓrut. Voilà, am akken i qqaren, Ḥkiɣ-as-id akkagi zgel, ur ẓriɣ ara ma I Sidi Mḥemmed Buqebri. Akkagi. Sidi Mḥemmed Waɛli-agi akkenni. Yesɛa aẓekka dihin, i taddart-ihin, yesɛa aẓekka dihin. Am akken i qqaren, Sidi Mḥemmed Buqebri. Yemṭel deg Teẓrut. Illa Ibuɣni, illa, Illa Lezzayer. Illa Lezzayer, si Belkur. Netta laṣel-is n Buɣni. Sidi Mḥemmed-agi. N Buɣni. Sidi Beɛziz Lḥemmam. Tzemreḍ, Sidi Beɛziz Lḥemmam. Akken qqaren waqil ɣer Teẓrut. Akken sliɣ, laṣel-is n dagi. Yettwarebba deg uxxam-agi ukessar n tura. Llan dagi n At Ṣida. Voilà. Ɣur-s ssmana kan. Inak din i yettwarebba Sidi Beɛziz Lḥemmam. Dagi tura axxam-agi atan iḍaɛ, nekkni ur d-nettaǧǧa ara ayen yesɛan tarix. Ṣafi zik dagi, a Si Ḥanafi, d tazeqqa. D tazeqqa. Après, axxam sya, axxam sya. Après, hudden, ḥwaǧen aẓru-nni, ḥwaǧen. Nekkni ad nɛekki-d. السلام عليكم. السلام عليكم. Nɛekki-d mujahidin. Nesɛa kra d acu yettqabalen. Ad nsen dagi, ma yella kra ara xedmen dagi. Taddart n Lǧuɛid, yeḥka-d gma, yenna-d 24 medden ur uciɣ ǧagen timeẓrit. Timeẓrit-nni n Bgayet. Qqim a Si Lḥanafi. Yenna-k 24 medden, les jeunes, ur uciɣ ɣur-sen timeẓrit. Ar dagi i d-wwin, dagi i ǧenden. Fiktin-ten, isagi-ten fiktin, kul yiwen anida fiktin. Yenna-k mliḥ i win i d-wwin aɛekkaz. Ulac sslaḥ. Ulac sslaḥ. Fiktin-ten, anda xedmen imir, xedmen les pascals, l'embuscade, xedmen, ttawin-d sslaḥ. Akken i s-yenna yiwen, acu wass-nni, yenna-yas sslaḥ-nsen i ten-nettḥaṛab. Ad xedmen l'embuscade. Ad nɣen, ad awin sslaḥ-nni. Wiyaḍ ur ẓrin ara Si Lḥanafi mi teqqareḍ ɣef tudrin tiqdimin. Nniɣ-asen belli tasuta-agi d-ittekkren, ilaq ad d-afen later imezwura. D tizeɣwin ixedmen akka s uẓru, amek nettɛici akked lmal, amek nettɛici en harmonie avec la nature. Tfehmeḍ-iyi? Yiwen am nekkini, am gma, nesɛa tazeqqa taqdimt, nefhem. Nesɛa tazeqqa taqdimt, tesɛa tarix, tesɛa am akka tagi hat. Mi asmi tesɣarim ur tfaqem ara, voilà. Ur tfaqem ara. Iwa akk i tjemɛem, voilà. Akka am tagi tura, akka am tagi tura, tesɛa tarix. Tesɛa tarix. Muqel amek yebna. Amek yebna uẓru-agi, amek sufella. Sufella sufella wagi. Acḥal n zenzat iɛeddan, acḥal n leqrun-agi. Ideflawen. Nekk aql-i 73 sna, ufiɣ-t-id akka. Ur teffir acḥal. Ala. Tecbeḥ taddart-agi, lkul. Nesɣlay. Nesɣlay akken ad nebnu. Dagi. Niɣ tagi, 1917, ya. 1917. Nesɛa kra, nesɛa kra deg la date-agi. La date-agi i yuyen. Ila uẓru, Adɣaɣ? Adɣaɣ ur necqar. Mi ilul yiwen dinna, 1917, d baba-s, neɣ ẓriɣ ara, ixdem taṭrakt dinna. Après, neqqel-itt-id ikul. Newwi-tt-id syenna, nexdem-itt dagi daɣen. Ah, d'accord. Mais aẓru-agi, aẓru-agi, tjemɛem-t akkenni. Ɛni yeqqim akken. Ayɣer d aɛessas? Taqerrubt-agi tanǧast. Xaṭer taxerrubt, taxerrubt, taxerrubt ilaq ara ad thudden Leqbayel. Taxerrubt ilaq ad thudd. Ah, d aɛessas. D aɛessas. D aɛessas, yeǧǧa-tt akkagi. Heureusement. Nekk acu i s-xeddmeɣ, ttebrazeɣ-tt. Cfiɣ walaɣ akken i d-tɛeddi akk. Sɣan akk. Voilà, ansi tusa aẓar-is. Winna, aẓar-ihin mačči d txerrubt. Tessnem tagi? Ibiqec. Qqaren ibiqec. Tibiqest. Ibiqec. Nekkni qqaren tibiqest. Kunwi qqaren ibiqec, kunwi qqaren ibiqec. Zayla-agi inek? Ala, mačči inu, n lǧar-inu. Lǧar-inu. D twali kan. Ha-t-an ibiqec. Twala amek yebna. Zik, zik mačči akken i yella. Ad nessexṣaren, akken i nessexṣar. Zik yella ubrid yuli syagi. Ccɣel di ziskali akka, yettali akka. Tura, ɛawed. Maɛlic, yecbeḥ, pourvu que. Pourvu que. Lǧameɛ-nni d aqdim daɣen-nni. Ah, wihin d lǧameɛ ɣur-s. Mais acu ḥekkun ɣef lǧameɛ-agi? Acu heddren ɣef lǧameɛ-agi? Lǧameɛ-agi-nni, ufiɣ-d heddren fell-as di lǧameɛ akkagi, mbeɛd bɣan ad t-bnun. Ur d-ufan ara amek, d aruci akked yinaten. Yenna-k azekka-nni, imi d-kkren, ufan-d yuli-d lsas. Akka i d-ḥekkun. Qqaren lǧameɛ lmalayek. Nufa-t-id, qqaren-as lǧameɛ lmalayek. Yebna weḥd-s. Ufan-t-id yebna. Ḥekkun-d, tḥekku-d yemma, tt-yerḥem Rebbi. Tenna-d ad d-yens yiwen dagi zik ttlusen imsebriden di lǧameɛ. Ad d-yens dagi-nni. Ma yella d yir bnadem, inak ad d-yaf iman-is ar ukermus-agi ukessar. Wellah lɛaḍim, ar akka i d-ḥkan, yeɛni, ma, inak ma d bnadem, ur neṣfa ara, d bnadem, ad d-yaf iman-is deg berra. Ad d-yaf iman-is deg berra. Ata. Lǧameɛ-agi. Yella yiwen i teɣzart. Lǧameɛ ḥkem i s-qqaren. Lǧameɛ ḥkem, yella lǧameɛ, yiwen umkan, zik tiwwura, acu tewwura, ḥacakum tekcem taɣyult ar dinna. Wwi-tt-id ubrid, tekcem ar dinna, turew daxel. Lǧameɛ-nni, yella kan azekka-nni ufan-t-id anda yella akka tura ɣef ubrid-nni. Ufan-t-id dinna. Lǧameɛ-nni yeddiplasi. Iḥerrek carrément, yekkes akk, yenqel lǧameɛ. Qqaren-as lǧameɛ ḥkem. I t-id-ufiɣ akka i teɣzart, taddart n xwali-s. D iḍulan-nneɣ, xwali-s. Lǧameɛ-nni ḥkan-d akka, akka. Non, les légendes-agi, il faut savoir les écouter. Tigi ɣef drewceɣ, tigi ttṣuḥuɣ nekk a tudrin. Tagi bɣiɣ ad jemɛeɣ nekkini. Tagi bɣiɣ ad jemɛeɣ. Ad k-d-yeḥku yiwen, ad k-d-yeḥku yiwen, d ayen ur tettamneḍ ara. Ayen ur tettamneḍ ara, ad k-t-id-yeḥku, u d ṣṣeḥ. Nekk teḥka-yi-d yiwet n temɣart, tefrit n At Umalek. Ur ken-ɛniɣ tewwet-itt tkeṛṛust. Deg ubrid s ṭṭumubil, terẓa-tt irkelli, qrib wwin-tt ɣer sbiṭar. Mi tt-wwin ɣer sbiṭar, xedmen-as lplaṭ. Ččurent akk d lplaṭ, akka d akufi i tt-rran. U lplaṭ-nni iḍyeq-itt, ccɣel, amek akken-nni tetufi. Tetufi. Umbeɛd tessawal i ṭṭebba ifirmliyen, wacu i s-xedmen? Stehzan deg-s. Axaṭer d azɣal. Umbeɛd tettɛeggiḍ. Ay lmumnin, ay lmumnin, lmumnin ulac. Umbeɛd tdeɛɛu, tettɛenni s jeddi-s. Ama tettɛenni s jeddi-s. Sidi Mḥend Umalik, a jeddi Mḥend Umalik, a jeddi Mḥend Umalik, ma d yelli-k i lliɣ, xdem-iyi ḥaǧa. Akka, iḍ kamel tettɛeggiḍ, a Sidi Mḥend Umalik, a jeddi Mḥend Umalik, i teqqar-nett. Hata jeddi-s, a jeddi Mḥend Umalik, ma d yelli-k i lliɣ, ger-d afus-ik. Tenna-k ur ḥṣiɣ d 12 n yiḍ, neɣ d 1, neɣ d 2, yenna-k ibedd-d ɣur-i wergaz, tenna-k d aferḍas, akken i tsemma ccɣel n kojak, akken insel. Tenna-d allen-is ceɛlent akkagi. Acu i kem-yuɣen a nanna, acu i kem-yuɣen, acu i kem-yuɣen? Yenna acu i kem-yuɣen, ur tettwaliḍ ara xedmen-iyi akufi-agi, atan ittufi-yi, aql-i ḍaqeɣ, aql-i akkagi. Tenna-k iruḥ, yewwi-d akk ifirmliyen-nni, yewwi-d ṭṭebba-nni, yewwi-ten-id, yenna-yas ters xedmen ttawil. Tenna-d nutni ddewren-d yis i xedmen ttawil, netta ulac-it. Azekka-nni iruḥ ɛemmi-s. Ɛemmi-s, mi yewweḍ ar dinna sbiṭar, yenna-as d acu-t lweḥc-nni i tceggɛeḍ akka? Yenna-as iruḥ-d yiwen wergaz, yenna-as d lweḥc. D acu-t, d acu-t? Yenna-as ur tceggɛeɣ ḥedd. Tesɛa ciṭuḥ tmusni akk akka. Yenna-as wi d-ceggɛeɣ, mi yewweḍ ɣur yemma-s, yenna-as wi d-iruḥen ɣur-m? Tenna-as a mmi, iruḥ-d ɣur-i wergaz ur t-ssineɣ ara, mačči deg leḥbab-ik. Amek i yettwaxdem? Tenna-as amek i yettwaxdem, amek i yettwaxdem? Iqelleb akk, inuda akk ad t-id-yaf deg leḥbab-is, ad t-id-yufa. Tagi mačči zik, zik, zik. Sidi Ḥend Umalik-agi, tuɣal iɣenna fell-as Meɛṭub. Iɣenna fell-as. Anta d-iṣbeḥ lmeqam-is? Tefrit. Tefrit n At Umalik, la famille n Yeǧǧa. Yeǧǧa, Yeǧǧa. Amejdi n Ḥmed Waɛli. Asmi d-iruḥ ar dagi, bon. Yefka-as-d dduɛa. Nekkni d At Umalik. Kenwi d At Umalik. Voilà. D At Umalik. Yefka-as-d dduɛa Sidi Mḥend Umalik i Jeddi Mḥend Waɛli. Axaṭer bɣan ad t-nɣen, bɣan ad t-nɣen, d arraw ɛemmi-s. Arraw ɛemmi-s. D arraw ɛemmi-s. Illa Sidi Mḥend Umalik, illa Mḥend Umalik-agi, illa Ɛli Umalik. Ɛli Umalik d baba-s n Jeddi Mḥend Waɛli. Sidi Mḥend Waɛli. I d Ɛli Umalik. Yeǧǧa-d kan wagi-nni. Weḥd-s. Weḥd-s kan. Umbeɛd dinna ttruḥun, ttawin-d leɛcur, atan ar tura mazal ttawin-d leɛcur, lefnayen. Anda yella lɛerc-nni qqaren-asen Ifnayen. Ifnayen, anda yella akka Ilmat, Ilmat, voilà. Taxriǧt, akk leǧwayeh-nni qqaren-asen Ifnayen. Akkinna, timeẓrit-agi, zik qqaren-asen At Yemmel. Umbeɛd ttawin-d leɛcur akkagi, wwḍen dayen, dayen wedrar, qqaren-as Tizi Busgu. Dinna qrib bɣan ad t-nɣen. Dinna ssɣamen ad t-nɣen. Dinna ssɣamen ad t-nɣen, umbeɛd ifreq fell-asen. Ifreq fell-asen, nutni ruḥen wwin-d leɛcur-nni, uɣalen-d, umbeɛd netta ifaq-asen, baba-tsen ifaq-asen belli llan kra n txazabit. Dɣa mi yuɣal ar uxxam, yenna-as: "A ɛemmi, ǧǧiɣ-ak kullec." Irfed iman-is, iruḥ. Iruḥ-d syin akka tenǧer. Ah, d'accord. C'est qui, c'est Wallah, dagi d lmeqam n Jeddi Mḥemmed Waɛli. Bon, zik deg-s lǧameɛ tẓallit, deg-s lemqam-agi-ni. Zik dagi ttẓallan, qbel ad nebnu lǧameɛ ajdid. Même temps timeqbert dagi, aql-aken tettwalim iẓekwan, timeqbert zik dagi tella, qbel ad tt-nerr d akessar-a. Jeddi Mḥemmed Waɛli-agi, normalement yeffeɣ-d ar Sidi Mḥemmed Umerrik, d mmi-s n gma-s n Sidi Mḥemmed Umerrik. Iruḥ-d yesṭalli dagi, yewwi-d yid-s lɛibad i d-yewwin, dans l'histoire, akka d-qqaren, yewwi-d yid-s l'équipe-ines, yesṭalli dagi-ni. À partir de là i d-tmugg taddart Teẓrut, nesɛa dagi plusieurs familles, bon, d taddart n yimrabḍen dagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ presque à 100% d imrabḍen. Tella la famille Yeḥyawi, tella Ḥamaq, Zerruq, Ɛeẓẓug, tigi les grandes familles dagini. Sṭalin, xedmen dagi, xedmen. Voilà, skaren-d lefrax, ɛemren tamurt n Leqbayel. Dagi, aql-aɣ nettkemmil daɛni, nezmer ad d-nini daɛni, nettḥarab daɛni. Kif kif, voilà. C'est un combat daɛni, ɣas mačči kan am zik, mais aql-aɣ toujours dagi, neqqim nettɛic deg-s déjà, nettḥadar-itt, ayen mi nezmer ad nḥader, ad t-nexdem d lɛali, ad t-nexdem. Très bien. Zma yetprésente, wali cwiya. D'après la légende, Jeddi Muḥend Waɛli-agi, bon, netta normalement, yesɛa dagi deg Teẓrut. Mbeɛd, comme yesɛa les relations d Hanged, asmi yemmut, yettɛawaden imenza. Nnan-ak yemmut dinna. Après, ttnaɣen anda ara t-meṭlen. Après, ini-as meḥsub, d'ailleurs, même yella dinna lmeqam n Jeddi Muḥend Waɛli deg Hanged dagi. Yemṭel din, yemṭel dagi. Buqbari. Mais ça reste toujours, c'est-à-dire, un lien, nekkni gar d Hanged dagi, taddart n Hanged juste à côté. Ad teqqimeḍ dagi, par exemple, ḥaga ad teqqimeḍ, tu restes dagi, juste dagi. Tu restes un bon moment, tu rectifies. Ẓer, zik ma nettekkes-d akal dagi, je sais pas, mazal-it umkan-nni. Nettemcaḥ-it akka i ddwa. Et voilà. Win yesɛan nniya, acu d-neqqar, kullec nniya deg ddunit. المهم ur xeddem ara lmerḍ. Tura, ass-agi, wala, par rapport à tagi, par exemple, akin, Sidi Mḥemmed Buqebri, neɣ, yemḍel dans plusieurs endroits. Awen-d-ḥkuɣ à peu près sser-is. Tagi, l'histoire n Isis. I découvrir lecɣal-agi, parce que c'est la légende d'Isis, xilla, sser akk ad teffeḍ yes. Nekk mi d-nniɣ belli nous avons des relations étroites avec l'Égypte, d Imaziɣen. Xaṭer l'Afrique du Nord, la mort Tmazɣa, c'est de l'Atlantique jusqu'à la mer Rouge. Ma tella à l'époque, le Nil, c'est la capitale, mais d Imaziɣen. Donc, même l'histoire d'Isis, neɣ akken ttḥekkun tmucuha-nneɣ, neɣ amek i d-nufa later dagi, kula ɣur-neɣ, xilla lecɣal i icudden. Ad d-iniɣ, par exemple, Osiris, asmi t-id-jebden irkelli, mkul amerṣu anda t-id-jemɛen. Amek texdem? Kra n wanda ara tejmeɛ amerṣu, ad texdem dinna, ad teǧǧ dinna belli d ay d-yemḍel. La tombe. Alors, mi tejmeɛ akken les 13 morceaux-nni, alors, kra n wanda tejmeɛ yiwen, ad tebnu dinna aẓekka. Aẓekka. Après, acu, netta, tewwi-d amerṣu-nni yid-s. Tewwi-t aniwer nniḍen. Mbeɛd, après, ɛidan, ur ẓrin ara exactement anda yemḍel. Donc, ma yellan anda llan leḥbab-is, ad ruḥen ad t-id-ẓuren, ad s-inin da i yemḍel. Mais ma yellan iɛdawen-is bɣan, xaṭer yella sept itabaɛ-it bac ad t-id-yessekfel, ad t-ineɣ encore plus. Ma yewweḍ-d sept akken iɛdawen-is, ad ruḥen ad t-ssekflen, ad afen wacu yellan. Ha-t-aya sser n lecɣal-agi, c'est-à-dire tura-agi, c'est à peu près la même chose i d-nufa dagi, kul xilla n ssadat, akinin yesɛa xilla gulatan tmeqbrin. Netta, en vérité, c'est parce que yesɛa iɛdawen, yesɛa leḥbab. Donc, ma yella tḥemmleḍ-t, donc, ha-t-an umkan-nni, ad tamneḍ yes, t'as pas besoin de fouiller, il y a juste la foi. Hein? Tqadreḍ. Mais ma yella tkerheḍ, truḥeḍ ad tsekreḍ, tu trouves rien du tout. Voilà, c'est-à-dire, ainsi tout ça, la légende-agi, ayɣer s-qqaren, par exemple, Sidi Mḥemmed Buqebri, am tura dagi, isem-is, Sidi Mḥemmed Waɛli, Sidi Mḥemmed Waɛli, qqaren-as Sidi Mḥemmed Waɛli, gang di exemple, qqaren-as Sidi Mḥemmed Waɛli. Voilà, mais imekwan-agi meɛlumen akken ma llan. Et généralement, anda d-tafeḍ xedmen-agi, déjà, yella déjà, c'est un endroit déjà païen zik, déjà, yella dagi, isem-is, imuhab umkan-agi. C'est-à-dire, imezwura i d-yusan ar dagi, ur d-usin ara kan bac ad ṭṭfen amkan-agi, ad zedɣen kan deg-s. Déjà, ufan déjà later imezwura. Ufan déjà later imezwura, amkan-agi meɛlum, déjà la preuve, later-agi d-nufa ukessar-agi dagi. Donc, imezdaɣ umkan-agi meɛlum si zik, si zik, si zik. Si zik, ouais. Exactement. Ad tafeḍ leḥkayt n xabar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Et l'histoire est reliée. Elle est reliée, voilà, elle est relative. Mais akka. Ad nefɛ Rebbi ṣṣber akk kan, incallah. Ya Rebbi, ẓur leqḍa. Niyat terbeḥ. Niyat, kima ismiya, ilḥeq Rasul baba, ffeɣ-d i Rebbi aryan. Xaṭer ya ḥbibi, ffeɣ-d i Rebbi aryan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Farid, merci pour la visite-agi. Yelha, amkan, tecbeḥ amkan am wagi, meɛḍum. Nekkni d Leqbayel, d Aqbayli. Ur ttekkaɣ ara, voilà, ur ttekkaɣ ara contre, parce que c'est lɛwayed, pour moi, lɛwayed. Des fois, ḍeggren, dihin ḍeggren tabalizi, lḥaǧa kini ma Ben Ɛacur. Kra lḥaǧa ḍeggren, ad tafeḍ daxel idrimen. La petite monnaie. Ad tafeḍ. Ayen d-ufiḍ, ad tafeḍ la petite monnaie. Kra lḥaǧa ḍeggren. Parce que ça, zeɛma, c'est pas de la superstition, c'est quelque chose qui attire. C'est lɛibad akk, l'humanité kamel, elle est reliée par des choses très, très simples, mais kul yiwen amek i t-id-ixdem. Nekkni dagi, par exemple, nettruḥu-d ar Gasadat-nneɣ, nettseddiq, nedɛu Rebbi. Mais on a toujours, l'homme a toujours besoin d'intercesseurs entre une puissance qui les dépasse. Ḥwaǧen, am akken ma d-, akken iɛawen-iyi. La caisse-agi, exemple, idrimen-is, nessexdam-iten deg taddart. Alors, même ma teqqar Marikan ad ḍeggren lḥaǧa, kra n wayen ad ḍeggren, ama d tabalizt taqdimt, neɣ ayen ḍeggren, c'est des débarrassés, et ben, c'est dans la petite monnaie jaune. C'est daxel. Ttamnen, ttɛawnen. Kul wamek i yettamen. Oui. Zik yella Ccix Muḥend, yesɛa même timeɛmert dagi deg Lḥara n Ccix. Ccix, Ǧameɛ Lḥara n Ccix yella deg lkufi-agi. Winna daɛni ccɣel tenfa Fransa, lweqt-nni Ccix Aḥeddad yettwanfa ar Tunes 7 snin, par la suite yuɣal-d, yesɛa timeɛmert dagini, bon, timeɛmert i truḥ tura teɣli. Mais yedda d l'équipe n Ccix Aḥeddad i tesserwel Fransa. Ah ouais. 7 snin i yettwanfa, iɛawed yuɣal-d yettɛawad nekk. Dduɛa-nni, aziḥ, i s-d-ifka ɛemmi-s-agi. Parce que yedɛa-yas-id, ini-as ad truḥeḍ ar umkan, rrbiɛ, talmat aman. Oui, justement, yeɣli-d deg umkan anda llan waman. Rrbiɛ aman, yefka-yas-id dduɛa. Yefka-yas dduɛa lxir. Yefka-yas dduɛa daɣen. Amkan-agi izga yesɛa aman. Izga yesɛa aman. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Mi d-tenniḍ llan imenza dagi, Iɛelwacen-agi exemple, ad qqaren ɣef Jeddi Muḥend Waɛli-agi. Yesɛa tafunast, waqila. Ah, non. Après, quelque part dagi, la, aql dagi iɛuj ad qqaren. Ǧwahi-agi, ǧwahi-agi. Ah, dagi. Qqaren-as Tala Buccen. Voilà. Tala Buccen. Ma truḥ ad tsew, widak yettecɣal tbabet n lḥal amek tafunast-agi, wagi ilḥeq-d kan iḍelli, truḥ ad tsew, ad tsew dagi. Ma yekker gezmen-as iles-is. Après, mi tt-yufa akken iɣaḍ-it lḥal, yefka-yasen dduɛa i Iɛelwacen-agi, yesmuqel-iken i Rebbi, mi d awen-afen lluḥ, neɣ amek i d-tura. Nutni d tafamit iǧehden dagi. Iǧehden. Tafamit yeqwan. Umbeɛd, dduɛa-nni sen-yefka. Ṭṭfen tafunast-agi, gezmen-as iles-is. Gezmen-as iles-is. Umbeɛd idɛa-yasen Sidi Mḥemmed Waɛli-agi, yenna-yas: "Ruḥet ay Iɛelwacen. Ad ken-ig Rebbi am iqelwacen. Wa di temda, wa t-yečč wuccen." Après, acu i sen-yeḍran? Ɛerqen akk. Umbeɛd ɛerqen. Ama At Qasi, ama At Qasi. Ama At Qasi, ama At Qasi, voilà. Temda, ouais. Ḍahir waqila ffɣen, ak qqaren ǧiha n Amizur, i llan tura, llan des gens akkagi. Nekkni nesɛa Iɛelwac i taddart-nneɣ. Iɛelwac. Ad nsiweḍ lexbar. Taddart n ǧiha-agi qqaren-as Agemmun At Ɛmer. Llan dinna. Après, ndécouvri-d yiwen, tura d aḍeggal-nneɣ. Ɛelwac, voilà. Asmi ruḥen, Merẓaq Ɛelwac. Asmi ruḥen ad xeṭben taqcict-agi, baba-s ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ṭariq-agi, yenna-yasen-id urgaz-nni, yenna-yasen: "Nekkni d taddart-nwen." Taddart-nwen. Efk-as-d taddart Teẓrut. Taddart Teẓrut. Tella tmazirt dinna, neqqar tura, neqqar-as tamazirt Iɛelwac. Iɛelwac. Ar tura mazal Iɛelwac. Donc, wagi d siège de l'association Zid. Siège de l'association Zid. Isem-is l'association-nni? Normalement, c'est tagmat. Tagmat, après. Créé-tt-id Yeḥya Usaɛid akked l'équipe yellan deg le moment-nni, les jeunes lweqt-nni. Nniɣ-ak zik tella une bibliothèque dagi, une salle de musique, une pharmacie. Zik ulac ttawil akkagi, mi ttawin-d les jeunes i ttbujin, ttemlilin dagi, xeddmen le théâtre, xeddmen pas mal de choses dagi. Par la suite, truḥ, ɛawden les associations daɣen. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama, Saɛid. Ɛeslama-nwen, ça va? Ça va? Lḥemdullah. Ça va, lḥemdullah. Ɛeslama-nwen. Wallah ɣir ça va, lḥemdullah. Tagi d tajnant zik, exemple. Lawan-agi tẓurin. Tajnant-agi nferq-itt, yal axxam ad yawi lḥeqq-is. Tura atan, dommage, atan teqqur. Il y a beaucoup de choses qui ont changé. Kul yiwen ad yawi lḥeqq-is deg taddart. Ɛeslama-nwen. Tajnant, tiẓurin-nni nferq-itt. Tura l'association-nni ulac, yeqqimen, ah. Bon, tura tella l'association, mačči am zik, tura notre caractère, yeɛni, social, mais ccɣel-agi ruḥen, en quelque sorte. Isem-is kan deg tura. Dagi, bon, la place-agi qqaren-as Tasefṣaft, bon, tagi kif kif, tabaɛ Tasefṣaft-ihin, tabaɛ Tasefṣaft-ihin. Taddart-agi isem-is? Taẓrut. Taẓrut dinna. Taẓrut arma d kina. Bon, tella Tqerrabt, Taẓrut, mi d yiwet. Tagi tessnem isem-is, Azuzun, Voilà, atan dagi d commerce n Zuzun, dagi. Sɣant-d tlawin, qeṭṭunt, c'est calme, hein. C'est très calme, dagi. Après, am tuddar. Dagi, twala la température, il fait très chaud, hein, mais dagi, voilà, dagi, baḥra, dagi. Baḥra, ouais. Et parce que tili ttejra-agi. Elle est vraiment, voilà. Imɣaren taddart, mačči aṭas i yeqqimen. Tura mačči am le système n zik. Zik d imɣaren kan i yettaṭṭafen taddart. Tura c'est les jeunes, parce que c'est l'administration beaucoup plus. Nekkni tura aql-aɣ nettprépari, nettiki tura le concours. Le plus beau village. Ah, ça c'est beau ça. Et tous les Kabyles, tous les villages kabyles doivent partir. Kul taddart i yesɛan aman, Allah ibarek, nesɛa aman. Ussan-agi walaɣ akken une vidéo là, bah oui, parce que il faut bien s'informer. Et ben là, c'est une chaîne de télévision égyptienne, wallah ma ẓriɣ anta akka tamurt, hedren-d ɣef tmurt Leqbayel. S taɛrabt, s lḥiǧab, après tqabel, mais c'est-à-dire, elle était émerveillée par les images, parce que ça, je regarde les images de plus beau village kabyle dagi. Mais acu twalaḍ les images de plus beau kabyle, espèce de plus beau village kabyle? Twalaḍ justement tizeɣwin tiqdimin, comment elles sont restaurées, à la manière de la pierre, voilà. Taddart d yiddal, c'est-à-dire kullec est restauré à la façon zik, c'est-à-dire rien de moderne. Umbeɛd, elle était vraiment émerveillée, émerveillée, teqqar-as, c'est pas vrai, teqqar-as, après teqqar-as, هذه دولة مسلمة، دولة عربية، إنها القبائل. وزارك، إنها بلاد القبائل في الجزائر، البلاد العربية المسلمة، ما شاء الله. ولا، après tettru, après tettru. Découvrir lḥaǧa. Mais non, mais je peux pas lui dire, a wlidi, tagi d tamurt tmaziɣt, neɣ rien. Ufeɣ-as, anef-as, hḍer, ini-d akken i kem-yeɛjeb, mais regarde comment elle était émerveillée. Semmi-as akken i k-yehwa. Semmi-as akken i k-yehwa, mais d tamurt n Leqbayel. Donc voilà qu'est-ce qui peut attirer. Alors imagine qu'on a tous nos villages comme ça. Ad d-asen, par exemple, dans un village, ad afen restauré lḥaǧa n zik. C'est pas interdit, bnu la villa, bnu ayen i k-yehwan, bnu l'hôtel, bnu la gratte-ciel. Mais later n zik, yeɛni Rebbi, ad truḥ ɣer Dubaï, voilà amek xedmen Dubaï. Rran-tt, c'est la ville la plus moderne au monde. Mais lebsa-nsen toujours dinna. Dans chaque endroit, ad ǧǧen lxayma-nni. Les chameaux-nsen, toujours widak. Rrmel-nni, quel que soit X, semɣin-d tibḥirin sdaxel n ṣṣeḥra, mais rrmel-nni ad t-ǧǧen. Toujours ad t-ǧǧen akken. Ad t-ǧǧen. Or qu'ils peuvent, avec tout l'argent qu'ils ont, xedmen des îles artificielles avec des gratte-ciel, mais le Chamonix, la tente, lxayma-nni, wala la tt-yeǧǧa akken, daɣen la nefs-nsen ad teqqim akken. Amek ad tɛeqleḍ, ad tɛeqleḍ. Voilà, donc, akk dagi tmurt n Leqbayel, tmurt n Leqbayel. Ma yella nehud akk tizeɣwa-agi n zik. Neɣ, par exemple, ad kkren dderya, ur yessen ara imeqqran ad d-inin. Yessen ara imeqqran takanna, yessen ara imeqqran taɛrust, yessen ara imeqqran lkanus, imeqqran arahri, yessen ara imeqqran igejdi, yessen ara imeqqran. Alors, yeɛni, Rebbi, acu, amek ara s-tfehmeḍ? Ad tkellxeḍ un jour, ass-nni kečč d amaziɣ, akini, non, akini déjà tesmaḍ-iyi, akini tesmaḍ-iyi Usama, akini tesmaḍ-iyi agagi, ad tenɣiḍ akk later ukelli, akini ur s-teɛrif ara akk, ben, il va prendre une autre direction, mais la direction, le problème ur tessufuɣ ara. Hawlek. Acu wagi? Tagi, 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 tagi. Zik, exemple, qbel ad nger aman ar ixxamen, nxeddem tibḥirin. Après, nxeddem nnuba terga. Mkul axxam yesɛa nnuba s terga, 4 swayeɛ deg la journée. Ki tṣaḥ une fois par semaine. Txedmeḍ tibḥirt. Dinna, iḍiq, wallah lɛaḍim, iḍiq anda zedɣen. Ur sɛin ara akk. Tamurt-agi akk nesnaḥ. Ih, tamurt-agi nesnaḥ, ad uɣaleɣ tmurt-nsen. Awit-d isem-is, zut tafunast-is, Mḥend Waɛli. Sidi Mḥend Waɛli, ad tečč lewziɛa. I l'affaire tefra. Tamurt ad teɛmer, ad tuɣal ar imawlan-is. La, win ara teẓreḍ ara d-ibinen, akini kuni teẓreḍ. Ɛelmen, ɛelmen s l'histoire. Ah oui, ɛelmen. Akka aql-i akka, hedder. Bien sûr. Nehder, ur ssufra. Akka, a Si Lḥamid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit, a Si Lḥamid.